Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia, salam keberkatan. Salam daripada 3M Auto Workshop Tuaran. Jadi alhamdulillah hari ini selesai sudah penggambaran yang pertama dan hari ini masuk kepada penggambaran kedua, yaitu Exia First Generation. Masalah reverse kosong. Jadi hari ini merupakan hari Rabu ya. Hari Rabu kah? Hari Rabu bersamaan dengan berapa? Bersamaan 11 hari bulan 11 hari bulan 11 11 hari bulan 12 2024. Jadi alhamdulillah hari ini satu perkongsian yang boleh dikatakan menarik juga untuk part 2. Part 1 ada kita sudah nyatakan. Dan seperti biasa saya berpesan pada diri saya sendiri, apa-apa pekerjaan yang baik kita mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan yang baik itu dimuliakan dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi hari ini kita ada satu sambungan part 2. Mungkin ada yang tertinggal part 1, jadi kameramen boleh ke sini. Ya, ini part 1. Dia punya tajuk sini Exia. Masalahnya dia punya tajuk Exia BBT. Sebenarnya bukan BBT ya. Exia non BBT nih. Auto reverse kosong, punca dan solusi. Kita ini part 1 ya. Sekarang ini part 2 lah. Kita tengok dulu. Oke, coba kameramen fokus begini itu saya. Ini adalah reverse clutch punya ini oil pump yang akan sebur minyak dari lubang ini. Ini reverse punya nih. Reverse punya yang ini adalah forward. Reverse punya yang ini apa lubangnya? Forward tuh ini sih. Apa lubang? Kameramen tengok dari sana posisinya. Apa nih? Apa ya? Bila kita kasih masuk lubang sini, dia akan bercampur dengan lubang sini. Dia masalah direct drum saja yang menyebabkan reverse tidak boleh. Oke, kita kasih masuk lubang nih. Yang makan nih dia akan berlaku kebocoran di sini. Sebab calar di sini. Apa calar lah ya. Di bagian bawah nih calar. Oke. Oke, yang bergaris-garis disebabkan oleh dia punya o-ring fiber. So sekarang kita sudah dapat masalahnya adalah masalah direct drum dengan reverse clutch puncanya dapat dari drum punya mangkok. Sebab dalam mangkok direct drum itu dia ada dua lubang. Satu untuk lubang reverse, satu lagi untuk lubang forward. Walaupun namanya forward drum, tapi cara dia kan namanya forward drum. Tapi sebenarnya patutnya forward and reverse drum. Baru. Tapi itu juga namanya. Ini kita sebutlah. Jadi kita akan tes seperti tadi. Apakah itu ada punya pressure rig-nya apa semua kita tengok. Oke, kita tengok di sini. Oke, tengok daripada sebelah kiri kanan saya. Ada titik sudah saya tengok ini. Ini adalah titik untuk tengok sini. Ya. Ini untuk forward drum. Tengok, ini forward. Yang ini yang saya titik lagi satu adalah reverse. Coba kameramen fokus di sini ya. Oke, saya akan tengok. Saya akan mark di sini. Tengok sekejap ini. Forward drum punya lubang. Oke, coba tengok perhatikan forward drum. Dia akan berada di dalam ini. Oke. Saya pegang. Apa? Kameramen dekat sikit apa? Apa agak pergerakan forward tuh. Oke, reverse punya ini yang di sini nih. Reverse punya sebelah sini. Tengok reverse tuh. Daripada titik nih. Yang masalah sekarang reverse. Sekarang ini yang baru punya direct drum Apa? Dia akan bergerak nih. Yang tiga dua penting nih. Dia akan bergerak nih. Apa? Oke, jadi kesimpulannya sekarang ini adalah selalu kita dengar reverse tidak boleh reverse disebabkan oleh piston seal, disebabkan oleh o-ring keras, disebabkan oleh clutch. Oke, jadi sekarang ini part 2 kita tengok yang kita sudah buka. Adakah kereta ini berjaya? Kita sudah bawa pergi kokol dan sudah berjaya sebenarnya. Kameramen boleh ke sini. Dan yang masalahnya kereta tidak boleh reverse ni masalah dia. Kameramen tengok. Ni nampak ni? Habis makan ni, teruk ni. Ni teruk. Tuh. Forward drum, reverse drum. Forward and reverse. Ini ada dua lubang. Satu lubang di bawah, di satu lagi reverse di bawah ni. Ada dua lubang ni. Nampak? Lubang reverse ni dia makan sudah direct drumnya ni. Tersangkut sudah kuku ni. Nampak ya? Saya mungkin pakai laser barangkali boleh nampak. Oke, jadi kalau kita nampak betul-betul kereta ni, betul-betul memang teruk dia punya direct drum. Sebab direct drum ni dia ada dua lubang. Ya. Lubang bawah adalah reverse. Nampak yang paling teruk tu reverse ni. Di bawah.
Ini adalah forward. Sorry. Bawah ini adalah reverse. Ini yang lubang satu ini adalah direct drum punya lubang. So reverse nih, dia ada 2 drum di sini di dalam nih. Satu reverse, satu adalah forward. Jadi masalahnya sekarang ini teruk makan nih. Jadi dia ada miss pressure. Nih makan nih direct drumnya nih. Nampak nih? Dia makan. Bila dia makan, tidak boleh lari bos. Forward sialah boleh. Sebab forward ini tidak berapa kena tuh nampak. Forward tuh masih oke lagi. Jadi kalau kita pikir logik kan? Ini nampak nih? Nih. Bawah nih bawah. Bawah nih. Reverse. Jadi sekarang nih masalahnya adalah direct drum, yaitu berlaku miss pressure. Kalau kita tengok reverse clutch, piston reverse tidak ada juga, cuma dia keras sedikit saja. Tiada yang koyak. Ya, tiada yang koyak. Ini reverse punya. Coba kita tengok Avanza sekejap. Saya hold dulu. Kita tengok Avanza punya. Oke, assalamualaikum Ini Avanza di depan saya nih. Pun reverse tidak boleh ya, reverse tidak boleh. Dia punya masalah ini. Ini nampak. Reverse tidak boleh koyak, dia punya reverse piston. Piston seal tu reverse koyak. Dia tidak boleh reverse juga. Masalahnya sekarang kereta Iris. Ini Avanza punya sana. Yang ini Iris. Ini Iris pula Exia. Tiada koyak, tapi still dia tidak boleh reverse juga. Sebab itu faktor-faktor reverse tidak boleh ini bukan semestinya koyak yang ini. Boleh jadi juga direct drum, boleh jadi juga clutch reverse. Oke. Kalau kita tengok untuk kereta Exia ini reverse oke. Kalau kita tengok Avanza, nampak Avanza koyak ya. Pun reverse tidak boleh. Mana keretanya nih depan nih? Nampak kamera nih. Ini depan. Tapi yang ini pula masalahnya reverse tidak boleh. Penyakitnya sama, obatnya tidak sama. Tuh. Ini masalahnya. Nampak? Ini masalah reverse tuh. Lubangnya tuh kena tidak miss pressure sudah daripada oil pump. Dia pandai miss. Jadi tidak boleh reverse. So reverse kelasnya mana? Ini dia punya kelas 2 keping. Nih. Kelasnya pun masih ada, Wah. Tapi kenapa tidak boleh reverse? Reverse ini tidak boleh berlaku sebab ini habis. Kelasnya habis. Boleh jadi juga piston ini koyak. Ya, piston ini koyak macam inilah. Avanza ini koyak macam ni. Ini koyak. Tapi untuk Exia ini tidak koyak ya. Coba dia masalah direct drum. Sebab direct drumnya ini dia ada forward kelas di sini masuk minyak. Nih nampak. Jadi kalau kita tengok seal-seal yang lain kita tukar, walaupun dia tidak habis kita tukar saja. Di kelasnya pun masih oke, tapi kita tukar. Ini pun sama, pun masih tebal. C1, C2, C3, C4. Gear 4-nya pun kelasnya masih oke. Nah, tapi kita ganti semuanya ya, o-ringnya. Anda juga ada yang keras, ada juga ada berapa lah. Tapi banyak ada yang macam mau mati sudah. Yang lain-lain, ini seal pun kita ganti. Ini dia punya straw pun kita ganti, straw tengah. Dan piston seal semuanya oke ya. Tidak semua ada yang keras, ada yang tidak lah. Ini piston oke semua. So, yang lain-lain sebenarnya tiada isu sangat lah. Sebab dia ada yang masih kenyal ya. Cuma isunya sekarang adalah direct drum saja. Ya, rosak dan kita ganti semua nih. Termasuk torque converter pun kita ganti. So, kita akan nampak kereta ni. Kereta ini sudah selesai. Adakah reverse-nya masih kosong setelah kita ganti direct drum? So, kameramen mungkin boleh tengok saya reverse. Alamak, ternampak sudah. Sorry ya. Lihat ya. Oke. Jadi sekarang ni, boleh kameramen jangan nampak plate number kah? Oke ya. Saya tutup dulu, saya reverse. Saya buat olok-olok saja sebelum kita jalan. Dan kita akan start di kereta. Reverse, boleh tengok tayar reverse ya. Oke. Kameramen dari luar tengok saya reverse. Nanti baru masuk. Oke. Alright, kita sekarang akan reverse. Kameramen oke ya, reverse ya. Kita tengok tayar dia. Saya akan reverse. Oke, tiada juga sentapan. Kita akan reverse. Hari itu dia kosong kan? Oke. Maju. Reverse. Oke, tiada juga sentapan. Kita maju. Reverse. Oke, kameramen boleh masuk sini. Kita akan tengok data stream di sini. Dan kita akan satu round di sini. Oke, sekarang ini kereta kita tengah reverse, tengah R, tengah sini R. Tengok R sini.
Oke, kita akan lepas ke brake, arah, nampak kita akan reverse, beri tengok pergerakan di luar. Nampak kita reverse. Janganlah kena hujan, mati rosak telefon saya. Oke, kita maju. Ya. Oke, jadi sekarang kita tengok dari segi mechanical, oke. Kita tengok dari segi scanner. Kita on aircon dulu sebab hujan. Alright, kita akan round ini kereta. Kereta ini sebenarnya sudah dari kokol ya. Dari kokol kita akan scan, sekejap Kita scan, tengok recent, tengok Pro 2. Ya, kita cek tengok dia punya ada full code yang lain. Kita tengok dulu, manalah tahu kan. Kita tengok dia loading. Ini jangan tengoklah ada orang promote kita nih brand dia. Oke, masuk Exia. Nih, kita masukkan QR engine. Kenapa tangan saya nih enggak mau sudah. Kali 80. Tengok 80 ya. Airport. Kali merajuk sudah dia nih. Oke, kita tengok. Dia akan scan. Kita tengok transmission control ini kita fokus. Kita tengok engine oke. Ya. Gearbox pun oke. Transmission control unit oke ya. Semua oke. Jadi kita akan tengok sekejap. Alright, oke semua. Kecuali ada satu benda yang tidak oke di sini. SRS, ini bukan under kita lah. Itu nampak airbag keluar nih. Ini ownernya kita sudah tanya nih tanda belon nih. Kemarin boleh nampak ada belon-belon tuh. Tanda belon itu menunjukkan dia punya sini. Tapi itu bukan kerja kita. Kita punya kerja adalah bahagian gearbox. So kita akan masuk bagian gearbox. Kita akan tengok data stream. Kita tengok data stream dia oke kah tidak. Lepas tu kita tengok select manual. Kita akan ambil yang berkaitan sahaja. Yaitu D kita akan ambil. Lepas tu kita tengok bahagian gear position. Kita tengok gear berapa, pertukaran gear okey ke tidak. Lepas tu kita akan tengok kepanasan minyak gearbox tu okey ke tidak. Lepas tu kita masuk R jugalah, kita tengok. So kita akan okey. Kita akan tengok R off, D off juga sebab sekarang tengah apa tu N ya. Oil temperature kita tukar pergi degree 61. Jadi alhamdulillah okey semua N sekarang, kedudukan gear N. So kita akan test drive ini kereta. Kereta ini sudah di test di kokol. Nanti kita last penggambaran kita kasih tengok. Ini dulu kita buat yang basic. So kita akan jalan dan kameramen boleh fokus di sini pertukaran gear ya. Okey, saya akan reverse. Okey, bila kita reverse R dia kena on. Bila kita begini dia jadi off. R on. Okey, kita akan reverse. Alright. Kita tengok. Sebenarnya kita sudah hantar semua data ni dengan ownernya. Cuma kita buat penggambaran ini sebagai edukasi dan juga konten lah. Semoga menjadi apa orang bilang rujukan lah ya. Bahawa kereta ni siap. Ini sekarang kereta tengah jalan . Jadi kameramen sekali-sekala boleh jeling-jeling di luar juga untuk menunjukkan kita tengah bergerak. Manalah orang tahu dia bilang kita edit saja itu video. Jadi kita berjalan tengok pertukaran gear 2 dia smooth saja ya. Lepas tu 3. Okey. Sedap saja dia. Okey. Gear 3. Okey. Jadi kita takut kita sudah buka nanti ada masalah lain lagi. Okey. Alright, kita akan jalan. Kita tengok pertukaran gear sampai 4 saja, tiada 6 gearnya. Sampai 4 saja, okey. Sedap. Dia tidak terasa tu pertukaran gear, nampak? Dia tukar gear itu tidak ada macam tiada apa-apa ni kereta berlaku pertukaran gear ya. Dan kita akan break mengejut, adakah dia terus jatuh pergi satu. Dia yang bagus punya shifting bagus. Bila kita stop dia terus jatuh pergi satu cepat. Itu kita mau. Maknanya shifting di dalam tu bagus. Piston yang kita pasang, kelas yang kita masuk tu semua bagus. Ya, minyak yang kita masuk cukup, filter tidak sumbat, ya, top converter bagus. Semua itu mempengaruhi kepada shifting. Solenoid bagus. Itu semuanya kita akan istilahnya kita akan tes ini kereta. Sekarang gear 4. Laju kelajuan kilometer sekarang tengok haringan ini kereta. Lari 40. Okey. Okey, kita akan bila kita berhenti, dia akan jatuh mendadak. Dia tidak boleh statik begitu. Sekarang kita try. Okey, kita akan laju. Tengok kepanasan gearbox. Gearbox tidak boleh lebih 150. Sekarang ini 61. Sekarang hujan di luar. Tadi kita sudah cek di kokol. Paling tinggi pun hanya 111 ke 112. Okey, sekarang kita akan membrake ataupun kita akan masuk ke U-turn depan. Alright, kita akan stop. Shiftingnya pun tidak terasa ya. Dia macam gear CVT pula. Langsung tidak kau rasa itu dia punya delay itu. Dia punya lag kah apa orang bilang. Biasanya kereta tinjut-tinjut kan. Ini tidak ada ya. Alhamdulillah shiftingnya okey lah.
Setakat ini alhamdulillah ya. So kita akan break. Adakah dia gear 1? Oke, tengok. Saya break ah. 1 betul? Oke, saya akan reverse. Reverse. Oke. Dia ada reverse, tengok di luar ah. Kalau reverse sebab ini kereta datang tidak reverse. Oke, saya jalan ah. Oke, saya maju. Oke, sekarang di gear 1. Betul? Di penting yang kita mau jaga adalah shifting, pertukaran gear itu cantik. Oke, kita teruskan. Kita lajak 2. Cuma ini dia punya horn tidak ada sebab dia punya airbag pun keluar. Sebab airbag ni dengan dia punya horn ni satu kali bergabung ya. Tapi tidak apalah, kita bikinkan gearbox saja. Oke, gear 4 sedap ah, tidak rasa ya. Ada rasa kah kameramen dia tukar gear? Tidak ada rasa. Aku rasa kau punya lagi tukar gear rasa lagi. Kalau ini langsung kau tidak rasa. Menunjukkan minyak bagus ya. Shifting pun bagus. Ini yang kita mau sebenarnya, insyaallah ya. Bukan kita kata kita pandai, kita tes dulu kan. Nah, ini sekarang kita break, dia pasti akan turun gear. Itu yang kita mau. Kita akan stop, dia pasti turun. Kita jalan lagi, dia akan tukar. Dia pertukaran gear. Langsung kau tidak rasa. Ada rasa kah? Injut begitu tidak ada. Jadi ini yang penting dalam kita buat gearbox, kita takut shifting tidak bagus. Maknanya apa yang dia servis tu body bulb tu bagus. Sebab body bulb kalau kotor dia akan shifting agak terganggu. Jadi kita akan pusing-pusing, tengok temperature dia okey juga ya, 66. Yang normal sebenarnya tidak boleh lebih 150. 120 masih kira okey lagi. Ini 60 lebih. Okeylah, tiada sumbat tu oil cooler dia. Ya, sebab kalau sumbat oil cooler, kepanasan dia akan melebihi. Kenapa? Penting kita tengok data kepanasan sebab bila dia panas, ini kelas di dalam pandai slip. Bila kereta tu terlalu panas dia punya oil cooler. Jadi ini kereta setakat ni oil coolernya tiada isu lah untuk first generation ya. Cuma tajuk yang tajuknya itu non BBT itu tertinggal. Tertulis pula BBT. Ini kereta begini jarang enjin masalah. Jarang. Jadi yang paling penting bagi kita ni sebenarnya adalah pertukaran gear itu bagus ya. Tidak terinjut-injut. Itu yang kita takut tu kalau bila kita sudah kacau ni gearbox, takut reverse okey, forward pula ndak okey. Jadi kita tes lah dua-dua, reverse-nya, forward-nya, tengok forward tu ada gear 1 sampai 4, tes dia dulu. Jadi kameramen kita akan mau laju tapi ada kereta di depan ya. Jadi tidak boleh laju lah. Kita break-break dulu jarak-jarak, kereta di belakang pun rapat sangat. Hujan di Sabah ya. Di Sabah ni rezeki hujan ni sentiasa datang, hujan-hujan rezeki namanya. Kalau banjir yang sampai menenggelamkan rumah itu itu bala namanya. Sekarang alhamdulillah ini hujan-hujan rezeki namanya. Ya. Jadi sekarang kita menuju ke kuda. Kameramen tengok sana, kuda ya. Agak kabur sikit. Mungkin cerminnya ni mau diletak sikit kali ni. Jadi kita try tengok macam mana. Kita akan cuba laju sikit bila kereta tidak ada. Kita akan pusing runabout. Adakah kereta ini kita sudah tes di kokol ya, di kokol tadi. Mungkin kita akan kasih tengok di last penggambaran nanti. Kokol ni adalah salah satu bukit tinggi ya. Boleh dikatakan macam naik dairy farm lah begitu. Ya. Boleh dikatakan macam dairy farm. Begitu. Jadi kita akan laju. Okey, kita akan laju ya. Tengok kilometer sini dan tengok ke situ. Kita laju, adakah shifting bagus? Okey. Sekarang lari 80. Tengok kameramen sini. Lari dekat 100, kereta di depan rapat. Takut kita laju-laju musim hujan ni. So sekarang ni alhamdulillah kereta ni okey lah. Kita tengok yang lain-lain shifting okey. Ya, jadi kereta ni sebenarnya datang tidak boleh reverse. Kenapa kita uji juga forward? Yalah, manalah tahu kita sudah kacau reverse-nya, forward pula terganggu kan. Jadi kita mau kalau boleh dua-dua benda ni tidak ada gangguan. Forward okey, reverse okey. Jadi sekarang ini kita sudah sampai di bengkel. Jangan kasih nampak plate number ya. Okey, jadi sekarang ini kita tengok kereta ni. Cuma airbag ni dia ada masalah, dia pun tahu, drive shaft pun bunyi-bunyi. So sekarang position okey semua. Jadi kameramen berapa minit sudah kameramen? 20. Jadi sekarang kita tengok yang kita pergi kokol, sudah hold dulu, kita pilih-pilih gambar dulu. Hold. Oke, sekarang ini kita hujan di kokol. Mungkin kameramen boleh dapat sedikit. Itu kokol hill.
Ini kamera kita. Dan kereta ni okey, insyaAllah. Kita sekarang ada nak pegang steering satu lagi sekejap. Mau tengok lagi scanner ni. Scanner ni kita tengok. Okey, temperature dia yang paling penting temperature ya. 114, tidak sampai juga 150. So kita 3 minit lagi sampai di Kokol. Alhamdulillah boleh dikatakan okey lah. Tidak tahu lagi lah macam mana. Kita tengok terus sampai di atas. Jadi itu antara yang sampai di atas. Jadi saya cari video yang di Kokol betul-betul di puncak. Yang inilah. Di atas. Tidak nampak plate number ya. Sengaja itu konten. So kereta ni sekarang berada di Kokol sekarang. Kokol Hill. Jadi kereta ini sudah diuji di Kokol dan alhamdulillah bacaan dia paling tinggi pun 111, 115 dalam video tadi itulah. Kalau kereta itu sampai 280, 200, kepanasan dia memang akan slip tuh gearbox. Kalau dia pergi di Keningau kan naik bukit terus. Saya kereta kalau tanah rata dia terlalu panas. Jam sekarang tadi 66, sebab dia satu mungkin musim hujan, tanah rata. Tapi dia punya limit sepatutnya jangan lebih 150. Tadi itu sudah sampai di Kokol dekat-dekat sudah 3 menit begitu masih 113. Jadi alhamdulillah kereta ni boleh dikatakan insyaAllah okey lah. Jadi cuma kereta ni ada longgar ball joint, rake end, sobo, nonya cakap dia tahu sudah, dan Epsa pun ada masalah. Jadi tapi mungkin dia kurang budget, apalah. Yang penting dia boleh pakai dulu, cari-cari rezeki dulu. Jadi insyaAllah itu saya daripada saya. Apa yang paling penting, jagalah minyak gearbox anda, jangan temis, takut nanti dia rosak obolnya, lagi besar kosnya. Jadi sekiranya konten-konten seperti ini bagus, jangan lupa subscribe, like ataupun share maupun komen. Mungkin anda pengguna Exia juga yang menghadapi masalah yang sama ataupun lebih kurang, yaitu masuk gear reverse sentap ataupun reverse tu kosong, ataupun mungkin forward agak shifting tidak berapa bagus ya. Itu semua dipengaruhi oleh sistem komponen di dalam. Jadi itu saya daripada saya, insyaallah apa yang baik itu adalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala, apa yang buruk itu adalah kelemahan saya sendiri sebagai seorang pemain manusia biasa yang sentiasa mungkin terlepas pandang. Jadi itu sebabnya saya uji dia pergi Kokol, tengok mudah-mudahan dengan bukit yang tinggi itu mungkin kalau dia okey-okey lah itu barangkali. Jadi harapan saya ialah semoga video ini memberi edukasi kepada kita di mana kita kena alert tentang penjagaan minyak gearbox. Jangan sampai dia sudah masalah baru kita ni orang bilang mungkin bukan kita sengaja, mungkin terlepas pandang ya. Jadi jaga minyak gearbox anda dan servis mengikut kilometer. Dan mungkin juga ada komen-komen yang bagus, boleh komen-komen yang membina, dan minta tolong jangan komen yang jenis mengkondem orang. Itu memang saya akan blok lah, sebab kita buat channel ni bukan kita mau tunjuk siapa pandai, tapi kita mau bagi tahu apa yang kita tahu dan kita share, semoga dia memberi edukasi pada orang lain. Oke, itu saja, sekian. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye bye.